Tin Deic Douh. 24 zaang. Tengx I^sakc lorz auv. Apc^laa^ham nyei hnyangx-jeiv hlang gox haic aqv. Yiem ninh zoux nyei nyungc-nyungc Ziouv yaac ceix fuqv bun ninh. Apc^laa^ham mbuox ninh hnyangx-jeiv gauh gox jiex wuov dauh bou, dongh tengx ninh goux nzengc jaa-dingh wuov dauh. Dorh meih nyei buoz daaih an jienv yie nyei camh zuih ga'ndiev maengx. Yie oix meih ziangv jienv Ziouv, dongh lungh caux ndau nyei Tin-Hungh. Laengz waac meih maiv lorz. Ih zanc yie yiem jienv nyei Kaa^naa^an Mienh mbu'ndongx nyei sieqv zoux yie nyei dorn nyei auv. Oix zuqc nzuonx yie nyei loz-deic-bung, yie nyei cien-ceqv wuov, tengx yie nyei dorn, I^sakc, gorngv auv. Bou naaic gaax, Se gorngv sieqv maiv kangv gan yie daaih naaiv norm deic-bung ni? Yie oix zuqc fungx meih nyei dorn nzuonx. Meih cuotv daaih wuov norm deic-bung saah? Apc^laa^ham gorngv, Cin-maanc maiv dungx fungx yie nyei dorn nzuonx wuov norm deic-bung. Lungh zaangc nyei Tin-Hungh wuov dauh Ziouv dorh yie leih nqoi yie nyei die nyei biauv, guangc jienv yie cuotv seix nyei deic-bung. Ninh yaac caux yie laengz ngaengc waac. Ninh gorngv, Yie oix zorqv naaiv norm deic-bung bun meih nyei zeiv-fun. Ziouv oix paaiv ninh nyei fin-mienh mingh ndaangc, meih ziouc haih duqv dauh wuov norm deic-bung nyei sieqv zoux yie nyei mbuangz. Se gorngv wuov dauh sieqv maiv laengz caux meih daaih naaiv, yie bun meih laengz liuz nyei ngaengc waac jiex mi'aqv. Mv baac meih cin-maanc maiv dungx dorh Yie nyei Dorn nzuonx wuov norm deic-bung oc. Wuov dauh bou ziouc dorh ninh nyei buoz an jienv ninh nyei ziouv, Apc^laa^ham, nyei camv-zuih ga'ndiev maengx, houv jienv laengz ei naaiv deix waac zoux. Wuov dauh bou ziouc dorh jienv 10 dauh ninh nyei ziouv nyei lorh torh caux ziex nyungc maaih jaax-zinh nyei ga'naaiv cuotv jauv mingh Me^so^mbo^te^mie Deic, Naa^ho nyei Zingh. Taux zingh ga'nyiec maengx, ninh bun lorh torh gueic njiec wuom-kuotv hlen. Wuov zanc lungh maanz hmuangx aqv. Doix zuqc m'sieqv dorn cuotv daaih zaangh wuom nyei ziangh hoc, wuov dauh bou daux gaux gorngv, O Ziouv, yie nyei Ziouv, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh aah! Tov tengx yie ih hnoi zoux duqv ziangx yie laengz nyei waac. Tov meih yaac zoux longx bun yie nyei ziouv, Apc^laa^ham. Yie souv jienv naaiv wuom-zingv hlen. Yiem naaiv norm zingv nyei sieqv ih zanc cuotv daaih zaangh wuom. Yie oix caux dauh sieqv gorngv, Tov meih bungx meih naaic nie-haaix-louh njiec bun deix wuom yie hopv oc. Se gorngv wuov dauh sieqv gorngv, Domh gorx aac, gunv hopv maah! Yie corc aengx oix bun wuom meih nyei lorh torh hopv nor, yie hiuv duqv meih za'gengh zoux longx bun yie nyei ziouv nor, yie ziouc hiuv duqv meih ginv wuov dauh daaih zoux meih nyei bou, I^sakc nyei auv aqv. Se gorngv hnangv naaiv nor, yie hiuv duqv meih za'gengh zoux longx bun yie nyei ziouv. Daux gaux zungv maiv gaengh setv. Maaih dauh sieqv mbuox heuc Le^mbe^kaa, ndaam jienv nie-haaix-louh cuotv daaih. Le^mbe^kaa se Mbe^tu^en nyei sieqv. Le^mbe^kaa nyei gux heuc Min^gaa. Min^gaa zoux Naa^ho nyei auv. Naa^ho zoux Apc^laa^ham nyei youz. Naaiv dauh sieqv ziangh duqv nzueic haic, yaac maiv gaengh nziaauc jiez dorn. Ninh njiec taux wuom-zingv zaangh wuom buangv haaix-louh aengx faaux daaih. Apc^laa^ham nyei bou ziouc tiux jienv mingh taux sieqv nyei ga'hlen gorngv, Tov bun deix meih naaic nie-haaix-louh nyei wuom yie hopv oc. Wuov dauh sieqv gorngv, Domh gorx aac, gunv hopv maah! Sieqv ziouc bungx nie-haaix-louh njiec mba'dauh bouh jienv bun ninh hopv. Ninh hopv liuz wuom, sieqv aengx gorngv, Yie corc oix mingh zaangh wuom bun meih nyei lorh torh hopv beuv. Ninh ziouc gaanv jienv doz nie-haaix-louh nyei wuom an wuov zoh bun lorh torh hopv, aengx tiux mingh wuom-kuotv wuov zaangh wuom bun ninh nyei dauh dauh lorh torh hopv. Wuov dauh bou souv jienv wuov maiv ko lo samx mangc gaax Ziouv tengx ninh zoux ziangx ziux ninh cuotv daaih zoux nyei gong fai ni. Lorh torh hopv liuz wuom, wuov dauh bou zorqv norm jiem mbu'zorngh hiun hniev-daauh yietc zinh faam buon, aengx zorqv doix jiem nyei jiem hniev-daauh faam lungz bun wuov dauh sieqv. Wuov dauh bou naaic, Tov mbuox yie, meih haaix dauh nyei sieqv? Meih nyei die nyei biauv maaih dorngx bun yie mbuo bueix muonz fai? Sieqv dau, Yie Mbe^tu^en nyei sieqv. Yie nyei ong heuc Naa^ho, gux heuc Min^kaa. Ninh aengx gorngv, Yie mbuo nyei biauv maaih miev maaih mbiauh nqaauv camv nyei uix saeng-kuv, yaac maaih dorngx bun meih bueix. Wuov dauh bou ziouc gueic njiec ndau baaix Ziouv. Ninh gorngv, Ceng Ziouv, yie nyei Ziouv, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh. Ziouv maiv guangc laengz jiex nyei ngaengc waac, zungv ziepc zuoqv nyei zoux longx bun yie nyei ziouv. Yie ganh aeqv, Ziouv dorh jauv taux yie nyei ziouv, Apc^laa^ham nyei cien-ceqv nyei biauv, sieqv tiux jienv nzuonx mingh zorqv naaiv deix jauv-louc mbuox ninh nyei maa caux biauv zong mienh. Le^mbe^kaa maaih dauh gorx, mbuox heuc Laa^mbaan. Laa^mbaan gaanv jienv mingh wuov wuom-zingv lorz wuov dauh mienh. Laa^mbaan buatc liuz ninh nyei muoc dangh jienv nyei mbuoqc-zorngh hiun caux buoz-jiem, yaac haiz ninh gorngv nzengc wuov dauh mienh gorngv nyei waac, ninh ziouc cuotv mingh lorz wuov dauh mienh. Buatc ninh souv jienv lorh torh ga'hlen nitv wuom-zingv. Laa^mbaan gorngv, Daaih oc. Meih se Ziouv ceix fuqv nyei mienh. Meih fungc souv jienv ga'nyiec hnangv. Yie zungv liuc leiz biauv yaac liuc leiz ziangx lorh torh yiem nyei dorngx. Wuov dauh bou ziouc bieqc biauv mi'aqv. Laa^mbaan bouh lorh torh nyei dorh njiec, aengx zorqv mbiauh nqaauv, zorqv miev bun lorh torh nyanc. Ninh lorz wuom bun Apc^laa^ham nyei bou caux gan Apc^laa^ham nyei bou daaih nyei mienh nzaaux zaux. Mbenc ziangx hnaangx heuc Apc^laa^ham nyei bou nyanc, mv baac ninh gorngv, Yie maiv gaengh nyanc oc. Zuov yie gorngv nzengc yie daaih nyei jauv-louc cingx nyanc. Laa^mbaan gorngv, Maaih haaix nyungc gunv gorngv maah! Wuov dauh bou gorngv, Yie se Apc^laa^ham nyei bou. Ziouv za'gengh ceix fuqv yie nyei ziouv, Apc^laa^ham, camv haic, bun ninh butv zoih haic, maaih ngongh, maaih ba'gi yungh, maaih yungh camv, yaac maaih jiem, maaih nyaanh, maaih nouh gauv, nouh beiz, maaih lorh torh caux lorh. Yie nyei ziouv nyei auv, Saalaa, hnyangx-jeiv gox nyei ziangh hoc yungz duqv dauh dorn bun yie nyei ziouv. Yie nyei ziouv maaih nyei nyungc-nyungc ninh jiu bun wuov dauh dorn mi'aqv. Yie nyei ziouv heuc yie caux ninh laengz jiex ngaengc waac gorngv, Maiv dungx lorz dongh ih zanc yiem jienv naaiv norm Kaa^naa^an Deic-Bung nyei sieqv bun yie nyei dorn longc zoux auv. Oix zuqc nzuonx yie nyei die nyei zouv zaangc mienh caux yie nyei cien-ceqv, tengx yie nyei dorn lorz dauh sieqv zoux auv. Yie aengx naaic gaax yie nyei ziouv, Se gorngv wuov dauh sieqv maiv kangv gan yie daaih ni? Yie nyei ziouv dau, Dongh yie buoz-zaangc nyei Ziouv oix paaiv ninh nyei fin-mienh caux meih mingh tengx meih zoux duqv ziangx ziux meih cuotv jauv zoux nyei gong. Meih oix zuqc lorz dauh yie nyei cien-ceqv nyei sieqv, yie nyei die nyei zouv zaangc mienh, bun yie nyei dorn longc zoux auv. Meih mingh taux yie nyei cien-ceqv wuov, meih caux yie laengz nyei ngaengc waac ziouc jiex mi'aqv. Maiv gunv ninh mbuo maiv bun sieqv meih, meih caux yie laengz nyei ngaengc waac jiex mi'aqv. Ih hnoi yie taux wuov wuom kuotv hlen, yie daux gaux gorngv, Ziouv, yie nyei Ziouv, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh aah! Tov tengx yie Zoux ziangx yie cuotv jauv daaih zoux nyei gong. Ih zanc yie souv jienv naaiv wuom-zingv hlen. Maaih dauh sieqv cuotv daaih zaangh wuom. Yie oix gorngv, tov deix meih nyei nie-haaix-louh nyei wuom hopv oc. Se gorngv ninh gorngv, Gunv hopv maah! Yie yaac oix zaangh wuom bun meih nyei lorh torh hopv nor, yie ziouc hiuv duqv dongh wuov dauh sieqv Ziouv dingc daaih zoux yie nyei ziouv nyei dorn nyei auv. Yie yiem hnyouv daux gaux zungv maiv gaengh setv. Le^mbe^kaa ziouc ndaam jienv nie-haaix-louh cuotv daaih. Ninh njiec taux wuom-zingv zaangh wuom. Yie ziouc mbuox ninh, Tov deix wuom hopv oc. Ninh ziouc siepv-siepv nyei bungx nie-haaix-louh njiec mbu'dauh yaac gorngv, Gunv hopv maah! Yie aengx zaangh wuom bun meih nyei lorh torh hopv. Yie ziouc hopv. Ninh aengx zaangh wuom bun lorh torh hopv. Yie aengx naaic ninh, Meih haaix dauh nyei sieqv? Ninh dau, Yie Mbe^tu^en nyei sieqv. Yie nyei ong heuc Naa^ho, gux heuc Min^kaa. Yie ziouc zorqv mbu'zorngh hiun dangh jienv ninh nyei mbu'zorng, aengx zorqv jiem dangh jienv ninh nyei buoz. Yie yaac gueic njiec baaix Ziouv. Yie ceng Ziouv, yie nyei ziouv, Apc^laa^ham nyei Tin-Hungh. Ninh dorh yie mingh duqv zuqc jauv, bun yie lorz duqv yie nyei ziouv nyei youz nyei sieqv-fun zoux yie nyei ziouv nyei mbuangz. Ih zanc se gorngv meih a'hneiv ziepc zuoqv nyei zoux doix yie nyei ziouv nyei waac, tov mbuox yie. Meih maiv oix zoux nor, tov mbuox yie. Yie cingx hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Laa^mbaan caux Mbe^tu^en dau, Naaiv deix jauv se yiem Ziouv daaih. Yie mbuo maiv haih caux meih gorngv. longx fai ciouv. Le^mbe^kaa m'daaih yiem naaiv nyei, gunv dorh ninh mingh zoux meih nyei ziouv nyei mbuangz aqv, hnangv Ziouv Tin-Hungh gorngv nor. Apc^laa^ham nyei bou haiz ninh mbuo nyei waac, ziouc puoqv njiec ndau baaix Ziouv. Ninh yaac zorqv longc jiem longc nyaanh daav daaih nyei siou-setv caux lui-houx bun Le^mbe^kaa. Ninh aengx zorqv jaaix nyei zingh nyeic bun sieqv nyei gorx caux maa. Apc^laa^ham nyei bou bun liuz ninh caux gan ninh daaih nyei mienh ziouc nyanc hnaangx aqv. Nyanc liuz hopv liuz, ninh mbuo bueix muonz wuov. Da'nyeic ndorm jiez sin daaih wuov, dauh bou gorngv, Tov bun yie nzuonx yie nyei ziouv wuov oc. Sieqv nyei gorx caux ninh nyei maa gorngv, Tov bun sieqv caux yie mbuo yiem 18 hnoi liuz, nqa'haav mingh duqv nyei. Wuov dauh bou gorngv, Tov meih mbuo maiv dungx zorqv yie, weic zuqc Ziouv tengx yie zoux sung yie nyei jauv mi'aqv. Tov bun yie nzuonx yie nyei ziouv wuov aqv. Ninh mbuo dau, Wuov nyungc heuc sieqv daaih naaic gaax ninh hnangv haaix nor gorngv. Ninh mbuo ziouc heuc Le^mbe^kaa daaih naaic, Meih za'gengh oix gan naaiv dauh m'jangc dorn mingh nyei fai? Sieqv dau, Mingh nyei. Ninh mbuo ziouc bun Le^mbe^kaa caux dorh Le^mbe^kaa hlo daaih wuov dauh bou gan Apc^laa^ham nyei bou mbuo mingh. Ninh mbuo buang waac Le^mbe^kaa gorngv mbuox ninh, Yie mbuo nyei muoc aac, tov bun meih zoux ziex cin ziex waanc mienh nyei maa. Tov bun meih nyei zeiv-fun haih duqv nzipc ninh mbuo nyei win-wangv nyei zingh. Le^mbe^kaa caux ninh nyei m'sieqv bou mbuo mbenc nzoih ga'naaiv, geh jienv lorh torh gan jienv Apc^laa^ham nyei bou nzuonx. Wuov dauh bou ziouc cuotv jauv dorh jienv Le^mbe^kaa mingh aqv. I^sakc yiem Mbe^e^laa^hai^loi Deic-Bung-Huaang nzuonx, weic zuqc wuov zanc ninh yiem Negev. Maaih hnoi lungh maanz hmuangx, I^sakc cuotv mingh saau wuov ndeic. Ninh cau hmien buatc guanh lorh torh hungx jienv daaih. Le^mbe^kaa yaac cau hmien buatc I^sakc, ziouc njiec lorh torh daaih. Naaic gaax Apc^laa^ham nyei bou, Yiem wuov ndeic hungx jienv mbuo daaih wuov dauh mienh se haaix dauh? Wuov dauh bou gorngv, Ninh zoux yie nyei ziouv. Le^mbe^kaa ziouc zorqv kuaaiv ndie buang jienv ganh nyei hmien. Wuov dauh bou ziouc gorngv nzengc ninh nyei jauv-louc bun I^sakc muangx. I^sakc ziouc dorh jienv Le^mbe^kaa bieqc I^sakc nyei maa, Saalaa, nyei ndopv-liuh. Le^mbe^kaa ziouc benx I^sakc nyei auv mi'aqv. I^sakc yaac hnamv haic ninh. I^sakc ziouc duqv auv daaih tengx jaiv ninh nyei maa daic mingh nyei you-nzauh.